Buíon agus iad, sreat na cainte labhraise. Seo iad buíon agus iad. Buíon an bócail, tá cumáin agus líoróide. Tá sé ag suagra. Iad an cailín, tá bábóg agus pream ag iad. Tá sí ag suagra. Féach, tá buíon agus iad ama sa ghairdín, tá siad ag suagra, bócail bó is ea buíon anois. Tá mamí ag déanamh cácha. Cácha millis an ar sa iad. Is ea ar sa mamí, cácha mór millis. Tá rudaí nó a gcuamsa ar sa buíon. Cad iad a dúirt iad, cá agus eagláin féach ar sa buíon. Tá siad ag ól té. Tá an té seo go deas a dúirt Daddy. Tá ar sa iad, mamí a rinne é. Tháinig an nollaig. Thug Santa Claus bábóg nó a domsa ar sa iad. Thug sé gona nua domsa. Féach a dúirt a buíon. Buíon an doctúr. Iad an bhamí. Tá an bhábóg tain a doctúr ar sa iad. Seo budéal di ar sa an doctúr. Tá buíon agus iad ag dul ar scoil. Tá an bhábóg nua ag iad. Féach, tá an múinteoir ag teacht ar sa buíon. Cé a thug an bhábóg nua duit ar sa an múinteoir? Santa Claus a dúirt iad, agus féach an gona nua atá ag buíon. Tá buíon agus iad ag dul abhaile. Slán leat a bhuntóir a dúirt siad. Slán a bhaile anois ar sa an múinteoir.